Zdravo, draga moja vibraciona bića. Ako afirmišem nešto nekoliko dana i odjednom i tipa osjećam se super prvi dan, drugi dan dok to afirmišem, ili se osjećam super nekoliko sati dok to afirmišem, zanemarite ovo. Ili se osjećam nekoliko sati dobro dok to afirmišem, ali posle nekog vremena krenem da se osjećam, prosto ne osjećam nikako uzbuđenje u vezi toga, ne osjećam se srećno u vezi toga, osjećam se kao da sada sam otprilike, tako bih nekako opisala taj osjećaj, kao da čekam da se to desi da bih ja mogla da se osjećam dobro. To je odličan znak da preispitam svoje prioritete. I za mene to znači sledeće, to jest na koji način to ja radim. I možete i vi da pokušate ako mislite da bi vam bilo od koristi. Ja to radim tako što stanem, mislim, ok, mogu i da šetam kao što sada šetam, i pustim sebe da se osjetim tako, opisala bih malo malodušno, opisala bih to kao dosadno, neuzbuđeno, kao da je isisan život iz mene, kao da je isisana magija života iz života, kao da ništa više nije toliko zabavno, lepo, nekako onako neki tmuran osjećaj, kao što je možda današnje vreme, ali lišće je prelepo. Dopustim sebi to da osjetim. Kada to osjetim, zapitam se, ok, ovo ne funkcioniše. Očigledno, ovo za što ja afirmišem ne funkcioniše, jer ništa na svetu nije vredno toga da se ja osjećam bez veze. Pa se zapitam, šta je sada ono što želim onda? I bitna stvar je da taj odgovor pustim da mi dođe. Da to ne bude odgovor koji ja smišljam, koji ja logički razmišljam o tom odgovoru itd. itd. Obično ono što bude za mene kao neki reset, kao neki da me vrati na fabričko podešavanje, jeste samo koncept. I onda se zapitam, ok, kako sam se osjećala to u posljednjih par dana u vezi sebe, u vezi života, u vezi bilo čega, što mi ne prija i šta je ono što ja zapravo sada želim. I obično mi tu dođe neka afirmacija za samo koncept. Da li je to da budem voljena, da li je to da imam više samopouzdanja, da li je to da budem srećna, da budem glavna nadređena itd. itd. Šta god da mi dođe bukvalno kao samo koncept. I kad kažem dođe, mislim od svog višeg ja, od Boga, od sebe, od moje svesti, znači dođe mi. Osjetim da je to dobro za mene. Ili, ako već ne znaš da li mi je došla ispravna, pokušam, mada obično bude ispravno, zato što znam da ovo obično meni funkcioniše. I onda krenem da radim tu afirmaciju i onda kada uradim taj bukvalno kao neki reset, onda mi dođu inspiracije za druge afirmacije koje možda nemaju veze sa ovime za šta mislim da treba da afirmišem, ili sa ovime za šta mislim da mi je prioritet u ovom trenutku, ili sa ovime za šta mislim da na šta želim da obraćam pažnju u ovom trenutku, jer nije potrebno da bih ja nešto manifestovala. Apsolutno nije potrebno da ja o tome razmišljam 24 sata dnevno. Ono što je potrebno jeste da nemam negativne misli u vezi toga. Da nemam misli koje su suprotnosti u vezi toga. A isto tako mogu da razmišljam o lepom lišću ili o bilo čemu drugom što mi budi taj osjećaj magije života i sreće i radosti. I to je obično samo koncept dosta pomaže u tome da se osjećam
povezano, radosno, uzbuđeno. Možda mi to radi neki film, možda da se vidim sa prijateljima, da se vidim sa porodicom. Možda ne, možda da prošetam, ali manje više akcije, ali misli, možda da mislim i da afirmišem za nešto potpuno peto, što mislim da nije toliko bitno, zapravo jeste bitno i trenutno mi je više prioritet nego to, jer, ok, to sam ustanovila, to sam afirmisala, to nešto veliko, došla sam do osjećaja prirodnosti za to i nekada mi je produktivno, ne nekad, nego dosta puta mi je produktivno da nastavim dalje, da nastavim sa drugim stvarima, da nastavim možda sa nekim sitnicama koje želim da posložim isto tako u svom životu. Tako da, eto, to je ovaj video o kako da poslažem prioritete, to je da kliknem restart kada afirmišem za nešto, da kažem, veliko ili za nešto mi je kao jako bitno. Za upite za coaching možete mi slati, to jest mail i Instagram su u opisu videa. Hvala svima što ste gledali, možete mi slati pitanje i sugestije i vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!